Back to the future instead of back to the past. His Excellency, President Dr. Julius Maada Bio, the President of the Republic of Sierra Leone, is right here. Thank you very much. Thank you very much. Let's sit down, please. Naw Prɛsidɛnt Bio de kam gi di spich at the groundbreaking ceremony. Ministers of government development of Foya Industry here present this afternoon, our revered Paramount Chief Bakumpa Bumbuli III, members of the diplomatic and consular corps present here this afternoon, Professor Benedict Oramah, President and Chairman of the Board of Directors, Afreximbank, Mr. Sumaila Zubairu, President and CEO of Africa Finance Corporation, Mr. Gagan Gupta, CEO and founder of Arise Integrated Industrial Platforms, board members of Arise IP, distinguished ladies and gentlemen, mi fambul dɛn, good afternoon. Well, I will maybe weave in the local parlance as we go on, so that some of my people also can be part of this process. But today, let me say that I'm really delighted to be at this event, as this new industrial zone is actually the actualization of the vision of our manufacturing sector transformation I had presented to this nation when I was elected in 2018. So, as I welcome all of you this afternoon, I want to thank you, all of you who have made this possible, for sharing my vision, for belief in the great investment opportunities in Sierra Leone, and for your partnership in turning our vision into concrete reality. In our Sierra Leone People's Party Manifesto 2018, we pledged to increase the manufacturing sector's share of GDP from less than 2% to at least 5% in 5 years. As I speak to you today, I'm proud to inform that my administration has exceeded the 5% target that we set ourselves. We are now closer to double digits. This success is due to our comprehensive special economic zone policy, which harmonizes the needs for all stakeholders. What does it do? It provides an attractive, predictable, and sustainable ecosystem and ensures that the zones operate according to international best practices. Related SEZ legislations will be presented in the next parliament to address important issues such as gender in labor force, occupational health and safety, and sustainability and climate change responsibilities. My government has also considered on-site infrastructure, which, as the presenter described earlier on, is included in Arise's portfolio of investments as futures of the Sierra Leone Industrial Zone. As the trade minister also alluded earlier, my government is fully mindful of its need to support this project with off-site infrastructure by providing access to sufficient land to situate and accommodate the needs of Arise. That is a promise, and that is a promise we will keep. We recognize that efficient logistical flow to and from SEZs are crucial. Also, as the land minister noted, a comprehensive master plan for efficient land use and development will be utilized on this site. The Afrexim Bank, the African Finance Corporation, and Arise continue to help to assist us in financing zone development, especially in ensuring that the facilities meet the highest international standards to attract the highest caliber of private investors. Be assured that my government will continue to play its part in supporting you. Sierra Leone's natural resources will drive its manufacturing comparative advantage in several ways, in addition to other focus areas highlighted earlier by other presenters. First, there are consumer products that we are currently importing into this country at great expense, but which we can easily produce in this country and sell to local, regional, and international markets. Mi fambul dɛn, a want fɔ mek una no se wetin mek wi po, bikɔs ɔl di mɔni we wi de gɛt, wi de sɛn am ovasi fɔ gɛt ɛvritin we wi nid fɔ ɛgzist as a kɔntri. So wetin wi de tray fɔ du naya, na wetin ɔda kɔntri dɛn we dɔn jɛntri, we dɛn du, so dat di mɔni we dɛn gɛt, i go ste na dɛn yon kɔntri. Bɔt wi, ɛvritin we wi gɛt, ivin wɛn wi po, wi stil de sɛn ɛvritin. Na in mek di dɔla mata to wi. If wi de prodyus a lɔt ɔf tin dɛn naya, di dɔla in biznɛs nɔ go de mɔ na wi. Fɔs, as I've said, wi gɛt fɔ mek shɔ se most ɔf di tin dɛn we wi de impɔt, most ɔf dɛn de we wi nɔ nid fɔ impɔt. Bikɔs di tɛknɔlɔji de, wi onli bin nid fɔ provayd di pɔlisi ɛn di infrastructure in dis kayn spes fɔ mek dɛn kayn pipul ya so kam ɛn prodyus dɛn in kɔntri. Na dat wi dɔn du, wi dɔn bigin naya so tide na Kroya. Second, there is beneficiation, where we process and add value to our minerals and other natural products like timber before exporting or selling them as immediate or finished products in local and regional and international markets. The Gabon experience with adding value to timber I experienced firsthand 3 years ago was instructive. Diamond cutting and polishing, steel manufacturing, aluminium panels and titanium dioxide for multiple products are also possible. Wi gɛt na Salone one of the highest deposits of iron ore na di wɔl, ɛn i gɛt one of the best qualities, bɔt wi nɔ de prodyus an inch of iron product na dis kɔntri. Ɛvritin de go ovasi. So wetin dɛn kɔl beneficiation, na da prosɛs we yu pul am, yu ad valyu to am insay yu kɔntri. We yu de du da wan de, yu de ɛmplɔy di yɔŋ pipul dɛn, yu de ɛmplɔy di mami dɛn, ɛn dɛn wi pikin dɛn we dɔn go skul, dɛnsɛf go gɛt jɔb, so dɛn nɔ go jɔs lan ɛn sidɔm ɛn de kriet prɔblɛm. Dat i nɔ tap yanda, i ɔlso de ɛp wi fɔ mek wi gɛt mɔni, bikɔs bisayd di pe we dɛn go gi di wan dɛn we de wok na dɛn kayn faktri ɔ indɔstri we dɛn go sɛt ɔp, i ɔlso de mek shɔ se we wi rɛdi fɔ satin mɛtal kɔmponɛnt, ayda fɔ bildin ɔ ɛnitin, wi nɔ gɛt fɔ tek mɔni frɔm dis kɔntri egen sɛn am. Wi de ebul gɛt am na ya. So dat go mek wi mɔni ste. So wi de gɛt mɔ mɔni frɔm ovasi we de kam. Pipul dɛn go de kɔmɔt ovasi, dɛn de kam bay am na ya. Ɛn we dɛn de bay am na ya, di mɔni go ste. Dɛn wisɛf go bigin bɛtɛ. So we wi de tɔk abawt fɔ se paopa Salon go bɛtɛ, na dɛn kayn plan ya so na in wi gɛt in stɔ fɔ una. Bɔt as a lot of pipul dɔn se, wi nɔ bin dɔn gɛt di ɔpɔtyuniti bikɔs wan, as wi stat, wi gɛt COVID, ɛn dɛn wi gɛt di Russia-Ukraine war and many other international crises we dɔn limit wi abiliti fɔ du wetin wi want fɔ du. So ɔl wetin una de du, we una de si, we una de tɔk abawt free quality education, empowerment of women, ɔl di tin dɛn, the reduction in maternal mortality rate and also infant mortality rate, ɛn di tin dɛn we dɛn de prez wi fɔ intanashɔnali, wi dɔn du all of this under very serious constraints. Bikɔs wi nɔ biliv in excuses, wi biliv in delivering on our promises we made to this country. We said we will deliver this country. Bɔt wi de na ya tide fɔ witnɛs dis okeshɔn, fɔ sho se wi nɔ gɛt ɔlide. Yɛstade wi dɔn dizɔlv palimɛnt. Dat nɔ min se wi nɔ go wok. Wi go kampen? Nɔ. Dis fɔ wi, wi gɛt fɔ mek shɔ se wi tek kia ɔf una. Gɔvmɛnt na fɔ una. Na una de ilɛkt gɔvmɛnt. Ɔldo sɔm plɛnti pipul dɛn, dɛn nɔ no aw fɔ vot bikɔs dɛn de vot di rɔng we. Dɛn nɔ de vot fɔ dɛnsɛf. Dɛn nɔ de lisin to dɛn lida dɛn. Di lida dɛn we de tɛl dɛn di trut. Di lida dɛn we gɛt jɛnyuin pɔlisis, dɛn nɔ de ɔndastand am. So we a bin tɔk se a de kam gi fri kwaliti ɛdyukeshɔn, a lɔt ɔf pipul nɔ bin ɔndastand. Dɛn se dɛn go prifa a go gi dɛn mɔni. A de pas pas ɔl ova di kɔntri, de gi dɛn mɔni. Dɛn bigin tɔk se di grɔn dray. Bɔt mi, a no usay a de put di mɔni. Na una pikin dɛn ed, na dɛn bren, so dat dɛn go kam ɛp una in fyuchɔ ɛn dɛn go ɛp dis kɔntri ɛn bi bɛtɛ pipul dan wi, bikɔs wi nɔ bin gɛt da ɔpɔtyuniti dɛn de. There are great comparative advantages in agro-processing and fisheries processing too, and we have to take advantage of those. Cocoa, coffee, palm oil, coconut, groundnuts, Arabica coffee, natural honey, cassava, fruits can all be processed into finished products that can be marketed as strong Sierra Leonean brands that will attract premium prices from foreign markets. All of these have great multiplier effects for the local farmers, local suppliers, and local economies involved in value chain of the transforming these raw materials into finished traded products. Ladies and gentlemen, this investment actually demonstrates great investor confidence in the Sierra Leone economy. And for that, I say thank you to Arise. And to Afreximbank, and of course, everybody who has made this possible. This investment follows in this same district a 270 million United States dollars in the brand new international airport. So Port Loko, una dɔn bɛnifit frɔm dis gɔvmɛnt pas ɛni gɔvmɛnt we dɔn ɛva ɛgzist in dis kɔntri. But as far as record indicates, as late as last year, Koya, una stil de vot wrongly. You are not voting for yourself, you are voting for colors. Mek wi yuz wi ed. Mek wi vot fɔ wi pikin dɛn we de go skul. Mek wi vot fɔ wi fyuchɔ. Na dat wi de fɛt fɔ. Na dat mek wi de na ya tide. We tɛm kam, we dɛn de kam, sɔmbɔdi de, bikɔs i de tɔk yu langwej, i nɔ sabi yu, i nɔ de tɔk to yu, i nɔ de tek kia ɔf yu. I nɔ kia. We wi de tek kia ɔf di skul pikin dɛn, na a deliberate long-term plan fɔ una fyuchɔ, so una nɔ go day in poverty. Una nɔ go day in misery. There will be economic change in this country we go bɛnifit ɛvribɔdi. Ɛn as a bin tɛl una, dat dɔn mek di wɔl dɔn rɛkɔgnayz the effort as far as education is concerned, that we have made the greatest effort, notwithstanding all the challenges, the strong headwind that we are facing. We have remained steadfastly committed to education, improving the human capital development of this country. So, egen, Port Loko, Coyah, very soon wi go vot. Mi, wi de put dis wan na ya fɔ una. Di las tɛm di gɔvmɛnt prɔmis una mamama, dɛn it di mɔni, dɛn nɔ put natin. Mi, a dɔn gi Port Loko a brand new airport, 270 million United States dollar, ɛn a nɔ tek 1 sɛnt, a nɔ tek ɛnibɔdi in land. A dɔn mek da provision de fɔ una. So na dis de mek a de tɔk se, nɔto fɔ mi we tinap na ya, na fɔ una, una fɔ sabi chuz una lida dɛn. Una lɛf di wan dɛn we de kam wit lay lay, fake news, lies. Una nɔ sɔpɔt pipul dɛn we de kɔs mami kɔs. Wi ɔl na uman dɛn bɔn wi. Wi ɔl gɛt sistas, wi ɔl gɛt wayfs, wi ɔl gɛt gyal pikin dɛn. Ɛni pati, if mi gɛt ɛnibɔdi na dis kɔntri we se in na SLPP, the proud SLPP I am, yu de ɛniwia na di wɔl, a de disown yu, a bɔn yu pati kad ɛn tɔk se you are not SLPP if yu kɔs mami kɔs. For 5 years, wi ɛkspɛkt dis gɔvmɛnt fɔ du dat. The APC, they will not do that. Ɛn wi no se sɔmbɔdi de we de yuz invectives fɔ terrorize wi pipul dɛn, fɔ dɔti the minds of the brains of wi smɔl pikin dɛn, bikɔs big pɔsin sɛf, yu nɔ ebul lisin to da wan de. And yet, una kɔntinyu fɔ sɔpɔt ɛn vot fɔ da pati de. Dis na blo maynd. Bikɔs a nɔ gɛt fɔ de na ya fɔɛva. Bɔt mi, as di chiaman se, sɔm ɔf wi bin dɔn ɔfa wi layf. Na Gɔd spia wi fɔ fɛt fɔ dis kɔntri. Most ɔf wi kɔmreds dɛn day at the war front. Some of us are fortunate to be alive, and we carry on fighting, not at the war front, but at the economic front to save this nation. A si wan mi kɔlig, another brave soldier, Kambo. He fought alongside me, and a brave soldier, I will commit to that. Di man we tinap yanda na a very brave soldier. I know him. So, mi pipul dɛn, way wi de tɔk dis? Bikɔs we wi de du dis, wi nid una ɛp. Nɔto onli fɔ kam stat dis na ya, bɔt di kɔmyuniti na ya, Coyah, una nid fɔ sɔpɔt dis ɛntapray, dis aktiviti we de go ɔn. Na una pikin dɛn gɛt fɔ ɛmplɔy. Wi gɛt fɔ pe kɔmpɛnseshɔn fɔ di land dɛn we wi de tek. Bɔt dis land, wi de tek am bak fɔ wi ɔl ɛn fɔ una. So whatever is going on here must be supported by this community for it to thrive and for it to succeed. In the same spirit as the flagship transportation sector infrastructure project, this new industrial zone is another sign that foreign investors are ready and willing to actualize the massive transformational opportunities on offer in Sierra Leone. We can provide the policy environment, the business climate to attract as many businesses as possible. But the people must help. Wi di yɔŋ pipul dɛn, we dɛn wan dɛn kam na ya, dɛn gɛt fɔ ɛmplɔy una, bɔt dɛn gɛt fɔ luk fɔ pipul dɛn we ɔlso sabi skil, we gɛt sɔm skils. Na dis wi de tɔk abawt go na skul. Way a de insist on school education? Nɔto jɔs fɔ lan te yu gɛt PhD, na fɔ mek yu akwaya dat yu yon skil. Bikɔs we dɛn stat na ya jɔs naw, dɛn gɛt fɔ nid pipul dɛn we de ɔpret dɛn kɔmpyuta dɛn. Dɛn gɛt fɔ nid pipul dɛn we de ɔpret dɛn hydraulic mashin dɛn. Dɛn gɛt fɔ nid pipul dɛn we de kuk na di ples. Dɛn gɛt fɔ nid so many different types of skills and knowledge. Fɔ mek una bi pat ɔf dis, una fɔ dɔn gɛt di nɔlɛj. So we dɛn se, we dɛn advatayz, the sons of Coyah will be the first with the requisite skills. Bɔt if una nɔ du da wan de, dɛn na kapitalist dɛn. Dɛn dis mɔni we dɛn de kam put na ya, na a lot of money we dɛn de put na ya. They have to make sure they get it back. So they will have to employ di wan dɛn we gɛt di skil we go mek dɛn biznɛs nɔ go go bad. So Coyah, you are challenged. Education is good. Take advantage of the technical and vocational institution dɛn we de arawnd ya fɔ mek yu lan ɛn gɛt yu yon skil. So we di ɔpɔtyuniti de kam, i go mit yu rɛdi, ɛn dɛn yu go tek advantej ɔf am. Of course, na ya nɔmɔ, apat frɔm wetin wi dɔn du na Lungi, we na 270, fɔ dis ɛstablishmɛnt na ya, dis special economic zone, na 300 million United States dollars na in gɛt fɔ go na ya. So Port Loko, no distrikt ɔ rijɔn dɔn ebul gɛt dis kayn masiv invɛstmɛnt. Bɔt Port Loko, una gɛt ɛvritin. Ɛn way a de se dis abawt Port Loko, ɛn a want mek Port Loko pikin dɛn, sons, daughters, di lidas, mek dɛn ɔndastand. Na di onli distrikt dis we dɛn gɛt so mɔch lɔk wit mi. And the first time I contested, mi rɔnin met na bin frɔm Port Loko. Dɛn nɔ vot fɔ mi. I contested for the presidency the second time and I won. And my running mate was from Port Loko and they never voted for me. They have never voted for themselves. Port Loko. Mamuto. Mamuto, dis tɛm una vot fɔ unasɛf. Una nɔ vot fɔ di wan dɛn we de kam lay fɔ una se dɛn de put ɛyapɔt na ya. Dɛn it di mɔni. Una nɔ vot fɔ di wan dɛn we se dɛn de pul di ɛyapɔt na Lungi. Una nɔ vot fɔ lay, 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 lay. Una vot fɔ wetin una dɔn si ɛn una vot fɔ una yon pikin. Una gɛt a vays prɛsidɛnt, una nɔ de vot fɔ am. A bin se na blo maynd. Na ya nɔmɔ, ova 50 faktri dɛn na dɛn gɛt fɔ de na ya. 50 factories. 50 factories. Wi bin tɛl una dis we wi de kampen fɔ di bay-ilɛkshɔn. Una stil se una nɔ de vot fɔ wi. Una de vot fɔ lay lay. Naw, una gɛt di ɔpɔtyuniti egen. Una nɔ vot fɔ unasɛf. Una gɛt an ɔpɔtyuniti fɔ sho se, yɛs, una dɔn gɛt sɛns. Nɔto kɔlɔ de tek kia ɔf una. Misɛf sɛf, di fɔs wok we a du as soja, usay mi bɔs dɛn bin sɛn mi, na dis Port Loko distrikt, na de a wok fɔs. Na de a lɛf, te sɛf a lɛf soja. Mi na Lungi pɔsin. If una want fɔ dison mi, if una want fɔ dison mi, dis tɛm rawnd, a de luk Port Loko, una vot. Na tru. Dis na paupa divɛlɔpmɛnt. Wi gɛt fɔ mek shɔ se una ɔndastand, bikɔs we wi tinap na ya, i fayn. Dɛn wan dɛn we dɛn de bring dɛn tin dɛn, mek dɛn no se you get the support of your people. Ɛniwe, dɛn wan dɛn ya, di wok, dis invɛstmɛnt we dɛn dɔn put na ya, dayrɛktli di wan dɛn we dɛn de ɛmplɔy, na 9,000 dayrɛkt jɔb dɛn de provayd. Ɛn dat na in addition to anɔda 5,000 we dɛn go kriet, yu no, with the other activities elsewhere. So I want to say to you, this community must embrace this investment. It should be your baby. Na wi yon pikin dis. Dis ol fasiliti fɔ bi sef. No tif nɔ fɔ de go ɔn de. No ambɔgin fɔ ambɔg di pipul dɛn. Wi fɔ mek shɔ se wi sɔpɔt dɛn. If una mek dɛn kɔmɔt na ya, wi go kɛr dɛn go ɔda say. Bikɔs invɛstɔ nɔ want tif tif. Na mɔni dɛn de gro. If yu tif pan da mɔni de, di mɔni nɔ de gro. A nɔ want mek una ambɔgin dɛn. And for those of us who are sensitive about the environment, the power plant to be used in this industrial zone is expected to be 100% powered by sustainable energy. That has been said already, but I needed to emphasize it. This demonstrates that Sierra Leone can skip coal and heavy fossil fuel altogether in its direction of industrial journey and leapfrog directly to sustainable energy sources. Wi no se di mashin dɛn kin pɔlyut ɛn kɔz prɔblɛm dɛn. Bɔt bikɔs ɔf dɛn kɔmitmɛnt, wi naw na ya, di we we dɛn de sɔpɔt dis wan, di ɛnaji we dɛn de yuz fɔ ɔl ɔf dis, wetin de apin na ya, nɔto tin we de pɔlyut. So, in ɛvritin we wi de du, wi de tek kia ɔf una concerns are always first. I'd like to conclude by thanking you again, Arise, Afreximbank, AFC, our friends, and all other stakeholders present here. As you can see, almost the whole government is present. This is to show our level of commitment and support for this project. And I'm excited, and I look forward to commissioning the completed project at this site again. Thank you.